Welcome, Mister Raj. Welcome, Misie Kevin. Sorry, mo bizin fer ou vinn dan plas osi retire koumsa, Misie Raj. Ki pou fer? Ena sertin koze nou pa kapav koz dan biro. Non, Misie Kevin, se ok. Mo espere sa deplasman la pou vo lekou. Kouma ou kone, Mister Raj, a sak fwa pou koltar semin, minister kot nou, nou resevwar tender de plizier konpagni. E nou alwe kontra la a lakonpagni ki fer lowes bid pou konstriksion semin la. E mo kapav dir ou ki pou konstriksion sa nouvo semin la, nou resevwar pa mal de tender de bann konpagni, hein. Selman malerezman, ou konpagni so bid pa ti lowes. Lakoz sa minister kot nou pou alwe ou sa kontra la, pou difisil, hein. Ayo, Misie Kevin, ou kone, mo'nn fer tou mo mie posib pou et cost effective. Mo'nn fer enn bid avek lepri pli ba ki kapav. Zis pou gagn sa kontra la. Travay pa fasil an se moman. E aktielman, nou konpagni pe pas dan bann moman tre, tre difisil. Per lisansiman bann travayer osin nou konpagni. Nou ti bizin sa kontra la pou kapav sirviv. Nou pa pou kapav bes pri la ankor. E nou pa pe gagn preske nanye ladan, ou kone. Sandout, mo konpran tou sa, Mister Raj. Akoz sa mo'nn fer ou vinn isi. Pa traka ou. Zis mo tousel ki konn kotasion sa bann tender la. Mo ava fer koumsidire ou tender ti lowes bid la. Ah, mersi, Misie Kevin. Pa gagn traka. Ou pa perdi avek mwa. Pran sa pou ou, Misie Kevin. Kouma sa va, Menaz? Kouma to'nn pas to lazourne? Ayo, pa koze. Ena enn nouvo staff finn vini. La, mwa, mo pe bizin montre li travay toulezour. Koumsa li pe travay dir la, hein? Ebe, sa lafin di mwa, to merit pou gagn ogmantasion, sa. Ha, sa enn tor, sa. Ey, to gagn fin, to pa'nn amenn nanye pou manze? Wi, ta, mo'nn pran zafer pou to manze, get deryer dan loto to pou gagne. Sa KFC, sa delo, sa ki ete sa? Kevin, ki to pe fer ek tou sa larzan la? Ayo seri, kifer to pe kas latet ar sa bann ti detay la, twa? Pa kas latet ar sa. Atann, atann, atann. Kevin, to pe fer tranzaksion ladrog la? Me non, Menaz, come on. Be alor, dir mwa kot kas la sorti? Bon, kouma to kone, an travay kot mwa, nou alwe bann kontra a bann kontrakter ki koltar sime. Aster kan ena pou koltar sime, zot fer enn joint tender. Savedir, ena plizier konpagni ki pou avoy zot bann pri, zot bann kotasion, zot bann proposal pou sa travay la. E la, nou, nou travay, nou bizin swazir ki konpagni ki pe propoz pri pli ba, e lerla, nou donn limem sa kontra pou koltar sime la. Me touzour, to pa pe explik mwa kot sa larzan la sorti. Atann, mo pou dir twa la. Sa larzan la, Mehnaz, se enn kontrakter ki donn mwa sa. Ah, aster mo pe konpran. To'nn fer sa konpagni la gagn sa tender la. Wi, kouma dir? Me Kevin, li pa korek seki to pe fer. Se enn frod. To pe vinn enn dimoun koronpi. Se enn larzan mal gagne sa. Mehnaz, to trouv mwa dimoun ki mo gourman larzan? Get ki kalite vie loto mo pe roule. To trouv mwa pe pran larzan pe al aste loto? To get nou lakaz kouma li ete. Eski to trouv mwa mo pe ramas kas pou al ranz kanpman? Fode pa to pans mwa koumsa, mo pa enn dimoun osi greedy koumsa, mwa. Be kifer to pe fer sa alor? Get sa, Mehnaz. Kouma to kone, nou ena enn zanfan, li andikape, li pa kapav marse, e li ena enn operasion tre inportan pou li sibir, e kouma to kone, sa kout boukou larzan. Me se pou sa ki mo pe ramas sa larzan la. Kevin, sorry si mo'nn mal ziz twa. Aster mo pe konpran to lintansion pa move. Me eski to panse sa larzan la pou sifi? Loperasion la kout par milion sa. Les mo explik twa. Ena enn asosiasion, bannla zot zisteman finans bann operasion bann zanfan ki vreman dan lebezwin e ki zot fami pena lemwayin pou pey sa operasion la. Me selman zot pa pou finans absoliman tou zanfan, zot. Zot pou swazir ki bann zanfan ki pli merite. Savedir ki zot paran pena lemwayin e anmemtan zot ka li pli grav. Se sa bann la mem ki, lerla, bann la finans zot a 100 % pou avoy zot fer sa loperasion la. Aster la, mo'nn zwenn avek sa direkter de sa konpagni la, e li'nn dir mwa, Misie Kevin, fonksion nou minister se idantifie bann zanfan, seki so ka pli grav e so fami pli dan lebezwin, e finans zot operasion. Misie, get enn kout ki ou kapav fer pou mo zanfan. Get sa, Misie Kevin, avek enn ti dite, nou kapav fer manz sa biskwi la. Si ou kapav, kit enn 50 000 roupi avek nou direkter. Li pou fer koumsi ou zanfan, li plis merit sa loperasion la. Tou sa oke, me ki arive si dan to travay, bannla al dekouver ki sa konpagni ki to'nn donn tender la, li pa merite? To pa pe riske to travay la, Kevin? Me zame, Mehnaz. To kone mwa enn mastermind, mwa. To kone, mem si demin bannla verifie tou sa bann dokiman la bout par bout, zot pa pou trouv okenn fot, zot pa pou trouv okenn loophole ladan. Tou travay partou prop. Ah bon? Explik mwa kouma. Be Misie Ray, sa dimoun avek ki mo'nn pran larzan la, limem so tender ti pli ba. To konpran? Limem ki'nn fer the lowest bid. Alor, de sa fe la, pena okenn frod ki mo finn fer. Si bannla demin verifie tou dokiman, bannla pou trouve ki limem li fer le lowest bid. Me tou sinpleman, mo'nn zwe enn ti ze. Mo'nn fer Misie Ray krwar ki swadizan mo'nn fer enn lizaz ar li. Lerla li'nn santi li redevab anver mwa e se koumsa ki'nn donn mwa larzan. Me demin, tou travay prop, mo pa'nn pran larzan personn e, biensir, mo pa finn fer so tender pli ba, parski se limem ki ti merite. Mo'nn zis fer li santi li redevab anver mwa e mo'nn gagn sa larzan la e, be, ena rien de mal dedan, hein. Eh, vreman, to enn mastermind, se mwa la. Hans? Tou to bann kamarad fini ale, garson? Sorry, mo seri. Aster mo pe vinn pran twa, mo'nn al gagn retar dan travay. Mama, to krwar enn zour mo kapav marse ek mo bann kamarad? Lerla to pa'nn vinn sers mwa, mama. Biensir, bebe. To papa pe fer tou pou twa. Enn zour to pou kapav marse kouma to bann kamarad twa osi. Misie Vikrant, finalman, mo'nn resi gagn sa larzan la. Malerezman, Misie Kevin, ou vinn tro tarde. Enn lot personn inn vinn avan ou e inn ofer direkter la 100 000 roupi. Direkter la inn aprouv so case. Ayo, misie, pa dir sa. Mo finn dir mo madam, zanfan, ki figir mo pou montre zot? Kevin, ki mo pou dir nou zanfan aster? Mo ti donn li lespwar ki li pou remarse. Ki mo pou dir zanfan la aster? Me sa dimoun ki finn donn plis bribe la, finalman, si li ti ena mem sa kantite larzan la, li ti ava fer loperasion so zanfan. Sa sistem ki sipoze pe ed bann dimoun ki pena mwayin la, me mo trouve li pe ed bann dimoun ki ena lemwayin. Kevin, to pa trouve se enn serk visie sa? Donn pran bribe pou donn bribe. E sa pa'nn servi twa nanye. Sa pa'nn amenn twa okenn plas. To finn perdi tou, Kevin. To lonete, to lintegrite. Ek lor sa, to problem pa mem rezoud. Si omwin zordi to pe konpran ki koripsion se pa enn solision a bann problem. Anfet, se enn mayon visie, ek nou bizin aret sa lasenn la isi mem.